Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, ad ssewweɣ les galettes de pommes de terre avec une sauce blanche. Teḥwiǧem isufar-agi i lbaṭaṭa, ad zwireɣ deg-s. Ad teḥwiǧem daki 500 grammes n lbaṭaṭa, rḍel. Ad teḥwiǧem daki snat tfednin neɣ tlata n ticcert. Ma yella d timeqqranin snat, neɣ ma ulac tlata. Nnefṣ n tejɣelt ifelfel azeggaɣ, nnefṣ daɣen n curcuma, ifelfel aberkan, yakk d lkemmun. Ma d lemleḥ, uqmeɣ-as yewwa deg-s. Ad smireɣ yakk akka isufar-agi. Umbeɛd, leḥcic, mbeɛd ad t-uqmeɣ, ad t-miksiɣ irkel s ubatteur, kenwi ma yella s tferciṭ, neɣ, l'essentiel, ad terrem la purée. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki 100 gram ufermaj, u fromage blanc. Ad s-d-rnuɣ daɣen ɣer daki, skud yeḥma. Ad t-rwiɣ akka i wakken ad yefsi ufermaj-agi. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus. Ad s-d-rnuɣ akka lmeɛdnus. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ deg frigidaire, i wakken ad zemreɣ ad uqmeɣ des galettes, ad tent-xliɣ. Ilaq ad ilint d tisemmaḍin. Ad tili d tasemmaḍt. Tura ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Ddmeɣ-d daki, ddmeɣ-d snat tjeɣlin n zzit. Yakk tebṣelt. Ad ten-id-xliɣ. Ad d-rnuɣ yiwen umurṣu yaḍni, ad t-xliɣ. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin s leɛqel. Ad s-tuqmem lemleḥ. Ad s-ternum les épices, lkemmun, lkurkuma, ifelfel aberkan akked gingembre. Ayen i xedmeɣ i la purée-nni, acu kan ur d-uqimeɣ ara kan ifelfel azeggaɣ. Parce que c'est une sauce blanche. Mačči d tazeggaɣt. Voilà. Aql-i sseḥmuyeɣ aman. Ad s-ternum daki yiwen n wuraw n leḥmiṣa ilexsen. Tura ad smireɣ aman irɣan, akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Akka. Yakk sima tekk daɣen leḥmiṣa, atan teẓram, lḥemmuṣ ad tettɛeṭṭil i tiwwit. Tura ad d-uqmeɣ cwiṭ tamellalt-agi, le mélange-agi ideg ay uqmeɣ les galettes n lbaṭaṭa, ad tent-qliɣ. Ad teḥwiǧem daki une pincée ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, cwiṭ n lemleḥ, bac ur tettɣimi ara lfarina-agi d tamessast. Yakk d tijɣelt n lfarina. Ad s-ternum yiwet n tmellalt. Tamellalt. Yakk yiwet yaourt nature. Di lmélange-agi, sxelḍeɣ akkaki. Ay uqmeɣ tiḥbulin-nni n lbaṭaṭa. Ilaq terwiɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Iwakken seg ura lfarina tiqennuẓin. Ifelfel aberkan akked lemleḥ. Ad tsalbina. Ad Atan tura mi xelḍeɣ, xelḍeɣ-t mliḥ. Atan amek i tuɣal. Tura ad tezbezgem cwiṭ ifassen-nwen, cwiṭ kan. Akken ad tettaddamem akka, akka, cwiṭ, cwiṭ. Ad ten-tuqmem akka. Ad ten-tsersem di tqedduḥt yeksan farina. Akken ur tenṭeḍ ara. Tuqmem kan timecṭuḥin. Tura ad ddmeɣ yiwet n teḥbult-nni n lbaṭaṭa. Ad s-xedmeɣ akka. Ad tt-id-refdeɣ. Aql-i rriɣ i umeqli ad yeḥmu i zzit. Ad tt-id-refdeɣ akka, akka tuddum. Akka. Mi tuddam cwiṭ, ad tt-id-serseɣ. Akka. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Atan tura wwant tmezwura-yagi. Ilaq ad tent-id-kkseɣ, ad ddmeɣ taqedduḥt. Akk le papier absorbant ad icreb cwiṭaḥ n zzit. Atan tura kfiɣ-tent s lqelyan. Ffɣent-iyi-d daki 14 n teḥbulin. La sauce tura attan tewwa, tura ad wen-d-seqqiɣ cwiṭaḥ di tqedduḥt. Yella win i tent-itetten akka, yella win i tent-itteqqin s useqqi uyaziḍ, sauce blanche. Atan tura yewwa, tewwa la sauce. Akken i d awen-nniɣ, win i yebɣan ad tent-yečč akka, ad tent-yečč akka weḥd-sent. Ma ulac, attan la sauce daki leḥmiṣa. Daki d ayaziḍ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la recette. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, qemt-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Partagez la vidéo, les amis akked la famille. S tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.